Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Tom Bosseler an ech sinn hei mam. Philippe Biberich an haut hu mer déi ganz grouss Éier, de beschte Basketspiller vu Lëtzebuerg bei eis ze hunn, de Ben Kovac! Du hues eis gezwongen dat ze soen. Merci dass de der Zäit geholl hues. Hien huet mer virdru gesot, dat puer Leit him gesot hu wéi hien hinne gesot huet, bon ech hunn et grad 10 mol gesot, dat e géif heihi kommen, dat se gesot hu, oh dee cool, dat ass ganz cool. Wierklech? Jo, ech krut och de Freiden nach vun enger Frëndin gesot, oh jo, Gëlle Fro, mega cool, ech kucken all Episod, ass wierklech mega, jo, ech wäert den direkt kucken, wann e rauskënnt. Dat heescht, jo. Villmools Merci, ween och ëmmer s de bass. Mir appreciéieren all Mënsch, deen dat nolauschtert. Jo, du spills Basket, bass lo Profispiller, kann een dat esou soen? Jo, Profi-Basketspiller, jo. Ab wéini ass ee Profispiller? Ech mengen, et kann een, et ass wéi an all Sport, ech mengen, Profi ass ee wann ee sech selbststänneg mécht mat deem Sport just. Dat heescht, datt ee ka mat deene Suen iwwer, also mat deem Salaire wou ee kritt, iwwer Ronne ka kommen. Ech hat de Virdeel natierlech, datt ech bei der Lëtzebuerger Arméi als Elitesportler war. Dat heescht, ech kréien de Soutien financier nach vun der Lëtzebuerger Arméi. Mä am Fong ass een dann Profi entre guillemets, wann ee sech am Fong ernäre kann. Ech mengen, et kann een och Profi sinn an iergendenger véierter Liga, wann een nëmme just Basket spillt an dann eben, jo, 150 Euro de Mount kritt, kann een och sech Profi nennen. Mee ech mengen, ech gesinn a mengen Aen ass dat eben net esou. Wéi ass dat am Fong genau mat der Arméi? Well mir hate scho e puer Sportler elo hei, Jo, am Fong all Sportler op deem Level. Mee wat muss du do genau maachen? Am Fong mécht een dann, du schwätz mat denger Federatioun, si, also ech mengen, wann ech richteg verstanen hunn, de COSL, Comité Olympique Sportif Luxembourgeois gëtt ëmmer Demande eraus am Ufank vum Joer un d'Federatiounen, ob si dann e Sportler hunn, deen interesséiert wier, hire, also de Sport, wou e mécht, pratizéiert, einfach als Profi ze man. An do, voilà, do ginn eben Entretiene gehalen, du hues Gespréicher mat der Federatioun a si proposéieren der dat. An da muss du am Fong bei d'Arméi goen, hues du do Virstellungsgespréicher, du muss psychologesch Tester maachen, sportlech Tester, alles esou wéi normal Zaldoten, déi wëllen an d'Arméi kommen. An da méchs de ganz normal wéi all déi aner Zaldoten och d'Ausbildung, d'IB, déi 4 Méint ass um Härebierg zu Dikrech. A wann s de déi packs, dann bass de am Fong Elitesportler an da gëss du fräigestallt vun der vun der Arméi. Dat heescht, du supportéiers, du gëss vun hinne finanziell ënnerstëtzt, mee du Voilà, du schwätz an der Faveur vun der Arméi, du probéiers d'Arméi an de Sport mat anzebannen a si wëllen domadder probéieren, d'Arméi och méi attraktiv ze maachen fir déi Leit vu baussen. An ech menge mir, ech schwätzen elo vu mär selwer, mee ech mengen mat all deene Leit, déi ech kennen, déi Elitesportler sinn, mir sinn all der Arméi wierklech dankbar an d'Arméi hëlleft eis esou vill an dass et kann ee just houfreg sinn, Member kënnen ze si vun der Lëtzebuerger Arméi. Während där Ausbildung, méchs de do och Saachen, léiers de do Saachen, déi sou interessant sinn, genre léiers de do schéissen oder sou? Also mir maachen wierklech alles dat wéi déi aner Zaldoten och, a ech mengen dat ass wierklech sou. A wat si sou déi interessantst Saachen? Also interessant. Schéisse bestëmmt. Schéissen definitiv, wou ech a mengen Aen mega Respekt hat. Also déi éischt Kéier wou ech eng richteg Waff an der Hand hat, war ech esou wow, heimadder kanns de wierklech am Fong een ëmbréngen, gell, dat do ass crazy. An du hues am Fong wierklech Respekt, am Fong och dat bëssen dat Zesummeliewen, einfach alles, dass ee gesäit, dass et am Fong esou ass wéi bëssen an de Bootcamps an de Filmer, dass de do wierklech moies déi éischt zwou Woche gëss de era, komme se an d'Kummer erop, opgerappt an mir waren am Wanter, ginn d'Fënsteren opgerappt, muss de d'Bett maachen, d'Bett nach ni wierklech richteg gemaach, et muss alles wierklech an Ordre sinn, alles op Millimeter, du muss deng Ënnerwäsch op 6 Zentimeter falen, do hat ech e bëssen en Nodeel, well ech. Ee Meter 96 grouss sinn an ech hunn XXL am Slip an deen nieft mer hat ee Meter 65, deen huet dat an zwou Kéier dohinner gemaach, perfekt. Ech misst dat esou 15 mol ëmdiebelen fir dass dat do era wär. Mee egal, schéissen, deng Waff botzen, all déi Saachen wéi wierklech an de Filmer gesäit, am Bësch iwwer iwwernueten. Et war mega sauer, mir waren am Wanter, et war minus 6 Grad an du bass wierklech an engem Zelt, du fréiers, du schléifs zwou Stonnen, ech ka mech erënneren, um Terrain, dat ass wann een 5 Deeg baussen am Fong schléift, du wäschs dech dobaussen, du ëss dobaussen, bass am Fong just permanent 5 Deeg dobaussen am Training an ech ka mech erënneren, ech hunn 11 oder 12 Stonnen a 5 Deeg geschlof, dat war Horror, ech mengen Saachen ze gesinn. Ob et gutt wär wa jiddereen dat eng Kéier misst maachen. Fir manner Pussy ze ginn. Jo, ech mengen et ass, et hëlleft, also ech mengen do waren och Leit an der Arméi, deenen, mat deenen ech do war, du hues gemierkt, datt si am Fong d'Liewe laang vun hirer Mamm oder vum Papp alles, ech wëll elo net an den Aarsch gestach kruten, eben alles, du hues gemierkt, datt si dat am Fong guer net gewinnt waren, och d'Bett ze maachen, nach ni e Bett gemaach, nach ni eng Wäsch gefal oder ech weess net, well do muss alles perfekt sinn. Also ech mengen, dat ass och e bëssen, wat am Liewe weiderhëlleft, och wann ech elo doheem sinn. Ech hunn och elo e klengen Tick, wann ech opstinn, egal ob ech 15 Minutten am Bett leien an da gesinn ech e bësse Falen a menger Bettgedeck, Bettdecken. Gëtt erëm dohinner gemaach, alles perfekt geraumt. Ech, meng Kollegen, wa se bei mir sinn, sou, Punaise, du bass scho bal krank mat all deene Saachen, wéi s du dat alles wëlls do geraumt. Mee dat hunn ech och, bon, mäi Papp ass vun doheem aus och e bësse sou an dann probéieren ech dat och sou e bësse bäizehalen. Mir hunn zesumme gelieft zu München an ech sinn de Contraire, ech si sou iwwer messy an de Philippe ass ultra neat. Mee och wann s de owes heem kënns an d'Bett ass net gemaach, fannen ech sou kack. Also ech ginn ausgelaacht vu menge Matspiller, déi, ech kommen zum Beispill owes vum Training heem, dass trainéiere vu, keng Ahnung, hallwer 6 bis hallwer 8, da sinn ech um 8 doheem, ech maa meng, hänke meng Knaschtwäsch op oder ech maa eng Wäsch, whatever, an da preparéieren ech scho meng Saache fir moies fir 10 Minutten, éier méi laang kënnen ze schlofen, ass dat alles scho moies preparéiert. Oder wann ech an d'Vakanz fueren, da sinn, ass meng Wallis 3 Deeg virdrun agepak. Krass, iwwergutt organiséiert. Ja, boah, schon ze vill. Wéi oft hues de lo Training Dag? Zweemol? Jo, et hänkt dovun of. Normalerweis, well mär eben och europäesch spillen, elo an der Slowakei, wou ech gespillt hunn, hu mär och europäesch gespillt. Dat heescht, mir hunn dann, si mer vill getravelt, datt mer dann mëttwochs an, ech weess net, a Finnland gespillt hunn, donneschdes zeréckkomm sinn. Dann hänkt dovunner of, gëtt e bëssen adaptéiert, wéi mär, wéi mer eis fillen. Mee am Fong zweemol den Dag, dat heescht méindes moies dann Fitness eng Stonn an dann eng Stonn Schéisstraining an dann mëttes zwou Stonn Equippentraining oder eng an hallef an dat am Fong dann dënschdes nach eng Kéier an da mëttwochs moies virum Match eng Kéier esou e bëssen Décrassage, e bëssen taktesch Saachen an dann owes Match, donneschdes moies Auslaf erëm, donneschdes am Fong da fräi an dann also de Rescht vum Dag an da freides erëm zweemol an dann Match samsdes. An wat du hues, also et kléngt wéi wann s de awer zimmlech vill Zäit dozwëschent häss. Heiansdo ze vill. A wat mëss de do? Näischt. Also mäin Dagesoflaf ass plus ou moins all Dag d'nämmlecht. Also ech sti moies op, ech drénke mäi Café, ech iessen eppes, gi op den Training, da ginn ech iessen, da ginn ech en Espresso drénke mat mat menge mat mengen Aarbechtskolleegen, mat mengen deenen aus menger Ekipp an da ginn ech heem, zocken ech vläit eng Stonn, nappen ech an dann den zweeten Training. Iwwergäilt Liewen. Dat heescht am Fong maan ech just dat. Geil. Wéi a wat mécht een dann, wann s de iergendwanns nëmmi, also wann s de esou, ab wéi vill Joer ass een dann nëmmi gutt, soe mer ab Mëtt 30, keng Jo, Ahnung. et hänkt dovun of. Ech mengen, d'Verletzunge spillen natierlech ëmmer eng Roll. Dowéinst war och fir mech ee Facteur, mat mengem Papp hat ech esou en Deal, datt ech meng Schoul awer hei zu Lëtzebuerg fäerdeg maachen, eng Première, well awer mat enger Première kanns de awer nach ëmmer vill maachen zu Lëtzebuerg an déi Diere ginn dann net zou. An jo, et hänkt dovun of. Ech mengen, et gi Leit, déi hale mat 25 op, well se verletzt sinn. E puer packen et bis bal 40. Ech menge fir mech, wann ech Ech klappen Holz, gesond bleiwen an dann mäi Kierper dat matmécht, dann bis Mëtt Mëtt 30 wann dat geet an dann jo gëtt gekuckt wat een wat een wat ee mécht, mee jo dat hänkt wierklech vun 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 der Persoun of. Dat heescht do ass net de System iergendwéi sou genre dass de dann bei d'Arméi gees oder bei de Staat Dat ass d'office? Dat ass och eng Optioun, also ech kéint zeréck bei bei d'Arméi schaffe goen, war fir mech interessant, mee ech mengen net dass ech elo awer nach eng Kéier bei d'Arméi also fest ugestallt sinn, ech mengen do wéilt ech bëssen aner Saachen exploren. Genre? Also wou ech méi jonk war, wollt ech ëmmer Dolmetscher ginn. Dat huet mech, jo, dat huet mech, d'Sproochen ëmmer Wéi eng interesséiert. Sprooche kanns de? Ma déi 4 Haaptsproochen, déi mer kënnen. An dann hunn ech Hollännesch geléiert, wou ech an Holland war. An ech hunn nach ëmmer meng Duolingo-Streak ass nach ëmmer do, 860 oder esou. An Slowakesch, well meng Eltere sinn aus der Slowakei, dat heescht ech hunn och slowakesche Pass. Dat heescht déi zwee. Ech giff nach gären Portugisesch a Spuenesch léieren, dann, jo. Dat heescht, hues du duebel Nationalitéit? Jo, genau. An häss de och kéinte fir d'Slowakei spillen? Jo, dat war eng Optioun, mee well ech eben meng éischt Nominatioun bei der Nationalekipp scho krut bei den Hären, dono konnt ech net méi fir d'Slowakei spillen. Et wär nach ëmmer méiglech, wann ech wéilt, da misst ech dat ufroen an alles, mee mäin Häerz schléit ebe méi fir Lëtzebuerg an ech fille mech méi doheem wéi dohannen. Dat heescht, ech giff och net fir eng aner Natioun spille wéi Lëtzebuerg. Sinn si vill besser? Ech menge viru puer Joer war et wierklech e groussen Ënnerscheed, mee elo mëttlerweil ass mengen ech plus ou moins nämmlecht Niveau. Mir hu géint si en plus 2020 gewonnen. Ja? Ja. Okay, fou. Ja. Fou. An däi, deng Ekipp an der Slowakei, wann déi géint d'Nationalekipp hei géif spillen, wie géif do gewannen? Ah, ech mengen dohannen, also d'slowakesch Ekipp. De Problem ass, mir si jo just Lëtzebuerger, dat heescht all, mir hunn och dann just 3 oder 4 full Profien, de Rescht sinn awer alles Semi-Professionell, déi schaffen an etc. Dohanne si mär wierklech 12 Vollprofien, egal ob déi Jonk vun 12, also net grad, wéi al sinn déi, 17, 18, sinn och alles Vollprofien, déi ginn zwar nach an d'Schoul, mee awer, also dann, jo, Schoul an da just nach Basket an et si vill méi Auslänner. Hei si mir just Lëtzebuerger, do hu mär 6 Auslänner, also mir haten dëst Joer 3 Amerikaner, e Sloween, en Hollänner an e Bosnier. Dat heescht, mir hunn wierklech vill Nationalitéiten an dat war, mengen ech, awer, dat ass och e bësse méi héijen Niveau, géif ech awer soen, wéi hei bei eiser Nationalekipp. A wéi ass dat, wann s de, du hues jo zwee Joer an Holland gespillt an du hues jo sécher esou Frëndschafte geknüpft an da muss de fortgoe erëm vun deenen. Wéi ass dat am Fong? Dat ass net einfach, definitiv, mee ech mengen, déi, déi gutt Frëndschaften, déi een huet, déi hält een. Ech mengen, ech hunn een. De Jarek, hie versteet zwar net, ech géif him elo e Shoutout ginn, mee hie versteet kee Lëtzebuergesch. Mat him hunn ech wierklech all Dag Kontakt. Ech mengen, mir ruffen eis een, zweemol d'Woch souguer un, och wann et wéinst enger klenger Dommheet ass. Mee do sinn der, jo, nach zwee, dräi, wou ech nach e bësse méi Kontakt hunn. Mee déi, ech mengen, déi Kontakter hält et, häls de fir d'Liewen. Ech mengen, dat ass egal, och wéi am Liewen. Et si Leit, déi plënneren oder an en anert Land auswanderen, déi Kontakter bleiwen. Mee et ass net einfach, definitiv. Ech mengen, du baus der däi Liewen do e bëssen op, entre guillemeten, an dann, du hues e bëssen däi Liewensstil, dee s de do häls, an da op eemol ass d'Saison fäerdeg an da bass de rëm zeréck zu Lëtzebuerg an dat ass erëm alles wéi wann dat ni, also net wéi wann et ni wier, mee dann ass erëm, muss ech erëm komplett hei drop gewinnen an dat ass egal wat do war. Mee bon, déi Kontakt, déi Kontakter halen ech, sinn och e bësse sou sozial, dat heescht ech hu gären Kontakter ze hale mat deene Leit déi mer wichteg sinn an déi Leit déi, déi, déi mär wichteg sinn, déi mierken och dass, voilà, dass si e groussen Deel vu mär sinn. Ech fannen dat awer sou schwéier och wierklech fir sou Kontakt ze halen, zemol sou Leit vun der Uni oder sou, wierklech sou. Déi, also keng Lëtzebuerger méi, weess de, sou, sou schwéier. Dat ass definitiv net einfach. Mee wann déi Persoun der wäert genuch ass, dann méchs de och déi Efforten. Jo, dat ass net einfach. Ech mengen och elo, dass vu Joer zu Joer, et ginn, si mer, ech si elo an, ech hu elo zwee an Holland gespillt, do wiesselt d'Ekipp all Joers, da sinn erëm 12 Spiller an dann kommen der erëm 3 bäi, 4 gi fort, si erëm, dat sinn der 15, dann zwee, dräi Traineren, 18 Leit, elo kënnt erëm eng ganz nei Ekipp, 15 Leit, 30 Leit, kanns de net mat all Leit Kontakt halen, dat ass onméiglech. An ech wëll och net mat all Mënsch Kontakt halen. A sou enger Ekipp entstinn do och Gruppen? Jo, also ech mengen um Terrain si mer eng Ekipp an dat ass och bis elo ëmmer de Fall gewiescht. Also ech hat ni e Problem, datt et esou war. Ech hat zum Beispill, keng Ahnung, mam Tom, ech kann en net leiden, méi Idiot, mee ausser um Terrain, mee um Terrain sinn ech, muss, du muss mat him schaffen, dat ass net, dat ass keen Eenzelsport, du muss mat deem Mënsch eens ginn, du muss eben däi Stolz op d'Säit setzen oder whatever et ass, mee déi Saache musse klappen, wann s de wëlls e successful Basketspiller sinn oder eben dass de wëlls, dass deng Ekipp där wichteg ass oder dass de wëlls, dass déi Ekipp Erfolleg huet. Mee jo, et ass, et ginn definitiv Gruppen. Mir haten elo zum Beispill an der Slowakei vill, dass d'Amerikaner vill beienee sinn. Dat sinn awer, déi liewen an Amerika, déi hu ganz anere Liewensstil, Iessensstil an déi versti sech géigesäiteg. Dat si e bësse sou. An dann hunn mer déi vum Balkan war e bësse méi beieneen an dann d'Slowake e bëssen. An dann zesumme war et ëmmer am Terrain, um Training war ëmmer super, mee awer wann den Training ophält, dann mierks de awer e bësse wéi d'Leit sech gruppéieren. Sou. Jo, warscheinlech normal och. Jo. Ja, oder du gëss esou wéi Kobe an hues esou keng Pass méi dengem Matspiller eens wou s kee Bock hues. Dat war ech a menger Jugend, mee elo déi Zäite si eriwwer, jo. Hues du esou e Role Model, iergend esou e Basketspiller esou aus der NBA, wou s de esou admiréiers? Jo, also en ass zwar retired elo, dëst Joer säi Retirement announced, ass de Carmelo Anthony. A meng Mamm eben, well si och professionell Basketspillerin war. An dann hunn ech och nach Bësse méi kleng Role Model, ech mengen de Peter Marta Rajnak, ech mengen fir iech seet dat elo näischt, mee déi Leit déi e bësse kënneg si mam Basket zu Lëtzebuerg kennen déi, dat heescht dat waren ëmmer e bëssen déi Leit op déi ech rop gekuckt hu wou ech méi jonk war. A wou huet deng Mamm gespillt? Ma meng Mamm war an nonzeger Joer aus der Slowakei heihinner komm fir Profibasketballspillerin ze ginn an si wollt jo een, zwee Joer mol kucken an dann d'Liewe war esou gutt hei, da war sinn ech sinn ech hei gebuer an si sinn ni ni fortgaangen. Okay, cool. Wëlls de eng Kéier e bësse méi iwwer deng Mamm schwätzen oder net? Also ech hu kee Problem doriwwer, jo, Dir kënnt mech gär froen. Well ech hunn dat gelies an iergendengem Artikel, ech konnt et zwar net weiderliesen, well ech net wollt bezuelen, mee ech hunn och e Post op dengem Insta gesinn, sou wou s de den Numm op denge Schung geschriwwen hues. Sou, wéi war dat fir dech? Ech mengen, du haas 12 Joer, oder? Jo, also et war souwisou net einfach en Elterendeel ze verléieren. Ech hat Also meng Mamm krut d'Diagnos wou ech am Dezember 2011, do hat ech 11 Joer an do war meng Mamm am Spidol an ech wosst dass dass e bëssen eppes wier, well virdrunner war nach dass menger Mamm hir Mamm en Niereschlag krut, ech mengen dat war och am November oder Dezember, am Dezember an dann den Niereschlag ass si verstuerwen an ass meng Mamm op d'Beierdegung an d'Slowakei geflunn an dann zeréckkomm an dann hat si virdrunner virun deem dass si op d'Beierdegung also Beerdegung gaangen ass, Resultater gemaach an da krut si am Dezember eben, wou si erëmkomm ass, gesot, datt si Kriibs hätt an dee war béisaarteg an et war Magen-Darm, dat heescht, dat war méi aggressiv an et war schonn am zweeten oder drëtte Stadium. Dat heescht, do missten se am Fong just direkt, dat war den eenzege Auswee war fir ze operéieren. Si hunn si eben operéiert an si hunn da gesot, hei, mengem Papp gesot, hei, wa mär, den Tumor war esou aggressiv, wa mär, also béisaarteg, wa mär dee lo hei eraushuelen, da wäert si hei op der Plaz stierwen. Hu mer gesot, jo, mat Chimio, dat wäert vläicht goen et cetera. An als 12 Joer aalt Kand, ech mengen, du bass, du weess, dass dat eppes ass, du hues dat Begrëff schonn héieren, mee du weess net wierklech genau, wat dat ass, wat dat heescht. Du gesäis dann, wéi deng Mamm Chimio mécht, si verléiert Hoer, bass e bësse schockéiert. A voilà, eben, et war e bësse méi, méi eng schwéier Zäit. Ech mengen, 2012, do war et am, am, am Abrëll, am Dezember krut si d'Diagnos, am Abrëll ass se scho gestuerwen. An jo, et ass zimmlech séier gaangen. Ech ka mech nach erënneren, deen Dag moies, mäi Papp mer mëttwochs gesot, jo, Nee, Dënschdes gesot, ah, dat ass net gutt, den Tumor ass elo scho bis am Kapp, dat heescht, kann all Moment sinn. An donneschdes moies sinn ech an d'Schoul gaangen an et huet eng Kéier esou um véierel vir 10 geklappt un der Dier an ech hu scho mäi Kuerf ugedoen an ech stoung scho prett. An du hunn ech meng Matschüler mech gekuckt, Wat méchs du? Sot ech, ech muss elo goen. Mäi Papp stoung bei der Dier an dann sinn ech erausgaangen, hunn ech gekrasch, war hie sou, jo, mir mussen Äddi soe goen. Sinn an d'Spidol gaangen an dann, jo, voilà, war ech Äddi soe gaangen. Et war wierklech net einfach. Ech war, sinn och vill Leit ze verdanken, dass ech do erauskomm sinn. Ech war, ech wëll net soen, dass ech aus engem Lach war, well ech awer de Basket hat, dee mech sou eraus do, e bësse raus deem, deem Lach gedribbelt huet. An ech mengen, dowéinst sinn ech och dem Basket esou dankbar hautzudaags nach ëmmer, well dat eben eng schwéier Zäit war. Ech hunn och keng Geschwëster, ech sinn Eenzelkand, dat war och zimmlech Schwéier fir mäi Papp, dowéinst hunn ech och grousse Respekt un mäi Papp, wéi hien dat gehandelt huet, fir mir wierklech wahrscheinlech eng mega gutt Kandheet, och wou meng Mamm gestuerwen ass, hien huet sech mega gutt ëm mech gekëmmert, och meng Kollegen, déi ronderëm mech waren, an ech mengen, dat vergiessen ech bis haut net, an voilà, dat war ebe keng einfach Zäit, mee ech hu wierklech kee Problem mat deene Saachen ze schwätzen. Ech hu vill Kollegen, déi bëssen anescht reagéiert hunn, wa se, wou een Elterendeel gestuerwen ass, an ech hunn awer ëmmer, ech sot, ech hunn guer kee Problem mat Leit iwwer esou Saachen ze schwätzen, well et awer Et ass net, dass et mer egal ass oder mech net bedréckt. Natierlech ginn et Deeg, wou ech traureg sinn, mee ech mierken awer, dass ech dat zimmlech gutt handele kann, dass ech och driwwer schwätze kann, ouni elo mega krass emotional ze ginn oder sou. A wéi mengs de, dat dat dech perséinlech oder am Basket esou influencéiert huet? Mega krass. Ech mengen, ech si mega, ech hu mega séier Sprong gemaach, fir erwuessen ze ginn. Als 13 Joer aalt Kand bass du dann doheem, du hues gekacht, du hues eng Wäsch gemaach, du hues d'Bett Gedecks gemaach, well mäi Papp hat e Café. Dat heescht, do war meng Grousselteren aus der Slowakei si komm, fir mengem Papp e bëssen ënner d'Äerm ze gräifen an am Alldag am Alldag e bëssen ze hëllefen. An ech war eben doheem no der Schoul, ech hu meng, mäi Bop huet mech eben am Training gehuet, mee ech hunn gekacht mat menger Bom oder ech hunn d'Bett gemaach an ech hunn all déi Saachen, déi s de am Fong als 13 Joer aalt Kand am Fong net mëss. Wann aner Kanner raus spille gaange sinn, war ech esou, jo, ech muss elo net, well ech muss awer elo am Haus eng Kéier eppes maachen, well soss mäi Papp den Owend keng Zäit huet. Bon, ech wëll elo net soen, datt ech elo just doheem war an keng Kandheet hat, guer net, mee awer, datt ech awer déi Saache gemaach hunn a déi Saachen hu mech e bësse méi séier erwuesse gemaach. Ech hunn och vill méi séier dat Emotionaalt verstan an ech wosst, okay, elo den Doud hei an do, wéi handels de dat, wat geschitt elo a sou weider. Déi Saache maturen, du gëss wierklech vill méi séier erwuessen, ob s de et wëlls oder net, du muss, du muss. Bass du och aktuell op der Sich no enger Immobilie, bezéiungsweis wéilst der gären an noer Zukunft en Appartement kafen? Da bass de warscheinlech am selwechte Boot wéi ech an hues de Problem, dass d'Zënsen nees klammen. Mee anscheinend huet dat och e puer Virdeeler, oder Philippe? Jo, dat stëmmt. Doduerch gi jo och d'Spuerzënsen erëm an d'Lut. A wee besonnesch dovu wëll profitéieren, dee brauch onbedéngt Access vun der Spuerkeess, well de Spuerkont, deen do mat dran ass, dee bitt e besonnesch interessanten Zënssaz. Ok, jo, dat hunn ech effektiv net beduecht. Dat heescht, et bréngt elo nees eppes, fir Suen um Spuerkonto stoen ze hunn. An et ass effektiv praktesch, dass dat d'office an der Offer vun der Spuerkeess mat dran ass. Dat heescht, hues de dat direkt realiséiert, wéi s du 12 waars, oder koum dat eréischt méi spéit? Nee, déi Saachen kriss de net mat. Wou ech méi spéit gesat, ech war, ah punaise, ech kucken awer meng Kollegen, déi sinn awer all zwee Joer méi al wéi ech, dat ass awer net normal. A mengem Alter wëll ech net, déi si mer e bëssen ze kannereg. Esou, ah ech wëll, ech sinn och elo nach e bëssen e Spast, gell, also soe mer elo net esou, mee dee Moment mierks de esou kleng, kleng, kleng Sätz oder kleng Saachen, déi gesot ginn, da mierks de e bëssen, hm, sinn ech e bëssen anescht, mierken ech. An dann och, well ech eben besser war wéi vläit déi aus mengem Alter, hunn ech mat deene méi Ale gespillt an dann hunn déi Frëndschaften sech och méi entwéckelt, well ech ebe sou war wéi ech sinn an deem Moment, dass een einfach gemierkt huet, ok, ech si vläit e bësse méi erwuessen an do kann ech mat deene méi ale Kollege Kollege sinn. Mee am Basket, jo, pardon, dat hunn ech vergiess, am Basket, jo, meng Mamm war war jo Profi-Basketballspillerin an si war e bësse sou méi léif, also mäi Papp ass e bësse méi, ah nee, hien ass kee Strengen, mee sou mam Basket un, mäi Papp ass Sou mäi gréisste Fan, mee och mäi gréissten Hater. Dat heescht, mäi Papp giff elo nimools, also dach, net nimools, du hues gutt gespillt, mee hie seet, ok, du hues gutt gespillt, mee, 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 dass et am Endeffekt guer net méi dorobber zeréckspigelt, wat gutt war. Dat heescht, hien ass awer e bëssen, hie kuckt ëmmer dat, dat Negatiivt, fir mech besser ze maachen, och wa mer scho sou oft driwwer gestridden hunn. Ech sot ëmmer, Punaise, putain, so mer dat net méi, ech weess et, ne, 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 dass mer oft Sträit haten doduerch, mee hie mengt et am Fong just gutt. Hien ass e bësse vu sengem Papp esou erzu ginn. A mäi Papp huet dat e bëssen elo weidergehalen, also bei mär och. An dat huet mer vill gehollef, well dat war ëmmer esou eng kleng Motivatioun awer, déi do war, esou fir mäi, fir mäi Papp e bësse rosen ze maachen, dass hien näischt méi ze soen huet an einfach wëlle meng Mamm stolz maachen. An ass et nach ëmmer esou mat dengem Papp elo? Jo, dee dat anert ni, ni. Wat ass dann net gutt? Ech kann 100 Punkte schéissen, wa mäi Géigner mer der zwee schéisst, da waren der zwee ze vill, esou zum Beispill. Da seet Papp seet, ech sinn ni zefridden. Hie seet ëmmer, jo déi aner Leit luewen dech, et muss awer och een sinn, deen dech um Bueden hält. Voilà, an dat ass, dat ass mäi Papp. Ech mengen, dat ass e bësse sou eng sou Ostblock-Mentality, ne? Jo, dat ka sinn. Jo, e bëssen een. Also hie war elo keen, dee mech elo gestriizt huet oder moies um 6 erwächt huet, fir Pompelen ze maachen, dat net. Mee en huet awer ëmmer probéiert, dat Bescht aus mer erauszekréien. An Wär e vläit net esou gewiescht, da wär ech elo vläit net do, wou ech sinn. Dann hätt ech vläit gesot, ëmmer no all Match gelueft an da war esou. An da sinn ech esou, okay, ech sinn awer gutt genuch, mäi Papp seet, ech wär gutt an dann ass et mer egal, dann dann ginn ech eben net Profi. Voilà, mee dat wollt ech net an ech mengen, dat huet mer och gehollef. A spills de elo weider nach an der Slowakei nächst Saison? Jo, ech hu lo nach fir ee Joer ënnerschriwwen. Ass dat ëmmer op ee Joer? Du kanns fir op een, zwee, dräi, véier Joer ënnerschreiwen, mee ech ënnerschreiwen am léifsten ëmmer op ee Joer, fir datt ech weess, d'Situatioun ass no der Saison, oder der neien Trainer kënnt et cetera. Dat kann vun engem Moment op deen anere kann einfach sinn, datt s de op eemol net méi spills, well sech sou vill ännert. Dowéinst hunn ech emol gewaart an elo nach e fir ee Joer ënnerschriwwen, jo. An hues du elo vill gespillt d'lescht Saison? Jo, also ech hunn ëmmer meng 20 bis 25, et hänkt wierklech vum Match of, dat war well mär esou en déiwe Kader haten an all Leit am Fong op Talentniveau esou gutt waren, datt et einfach vu Match zu Match war. Ee Match hues de 6 Minutte gespillt, anere Match hues der 30 gespillt. Et hänkt einfach vum Dag of a vun denger Dagesform an well mär ebe esou, voilà, wéi ech sot, en deep Roster haten, konnte mär ebe esou vill rotéieren an ech hunn awer, et ass elo net, datt ech elo soen, ok ech wëll net zréck well ech net gespillt hunn, dat ass net de Fall. Bass de Starting Five? Am Ufank jo an dono net méi, nee. A wéi eng Positioun spills de? Zwee, dräi, also Shooting Guard, Small Forward. Wat ass dat? Déi déi Dräier schéissen an Shooting Guard. Jo, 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 ongeféier. Nee, dat ass keng, also. Do war, do war, looss mech probéieren. An esou Dräier, esou, esou LeBron James spillt déi heiansdo, Kevin Durant. Jo. Oder Power Forward spillen se och heiansdo. Och, ja. Sou 3, 4. Jo, also do ass hautzudaags ass wierklech egal wéi eng Positioun spillt, also do ass e bëssen deng Rôle, mee hautzudaags an deem moderne Basket muss de alles kënne vun 1 bis 5, op all Positioun muss de alles kënnen. Do ass, do ginn et keng speziell wéi am Fussball, Stiermer schéisst Goler an Goalkeeper ass Goalkeeper, do hues de wierklech, du muss alles man. Wéi géifs du 2 an 3 dann beschreiwen? Wéi ech grad sot, dat ass eben. Einfach alles. Du muss wierklech alles kënnen. Also. Eent ass awer meeschtens esou dee méi klengen um Terrain, deen de Ball no vir bréngt. Dat ass richteg, den Opbau, deen d'Spill opbaut. 5 ass méi esou. Ja. Mee ech mengen hautzudaags am moderne Basket 2, 3, 4 ass wierklech plus ou moins dat nämmlecht. Also all, all, op deem moderne Basket muss all Mënsch schéisse kënnen, dribbelen. Attackéiere kënnen, verteidegen, muss wierklech alles. Natierlech sinn déi eng, déi maachen dat eent besser wéi dat anert, spillen och vläit oder am Spillsystem passt et besser, mee do ass wierklech, dat elo ze erklären an am moderne Basket wierklech, also schwaarz op wäiss um Blat, op Google, Wikipedia kann een alles liesen, wéi et do steet, mee et ass wierklech am moderne Basket, do ass, ginn keng Reegele méi. Also wann s de NBA elo kucks, sou e Lillard oder en Thompson, si spillen awer éischter zwee wéi elo 3 a 4. Jo, natierlech, also si sinn do Shooter, si sinn einfach strict Shooters oder Den Thompson ass jo nach anescht wéi de Lillard. Lillard ass nach e bësse Point Guard, deen organiséiert nach e bësse, mee den Thompson dee knuppt just an dowéinst gëtt e bezuelt. Ja, voilà, dat si méi zwee, jo, dat, ja, ja, dat ass wouer, ja. Chance. Gutt informéiert. Ja, ça va. Zwee Nimm gekuckt zu vill. Dräi. A wéi geet dat, wann s du an Holland spills? Wéi kënnt et dann, dass du an d'Slowakei gees? Do hues de am Fong, also bei mär war de Fall mol esou, ech hunn, ech hat gutt Nummeren, gutt Statistiken, ech hat genuch Punkte, Rebond, meng Prozentsätz vun, also meng Prozenter vun de Schëss ware gutt. An dann sinn eben den Agent, dat ass mäin Agent, dee mech representéiert, dee mech am Fong dann verkeeft um Marché. Dat heescht, hie schéckt dat da raus un Ekippen oder Kontakter, hei ech hu sou een Typ Spiller, hien ass esou an esou. Mega schlau, mega flott, mega gutt alles sou an hee giff gutt an är Equipe passen an an äre Spillstil. Hei stinn hei si seng Statistiken, seng Videoen, säin Highlight, da gëtt de ganze Video gewisen wéi s de gespillt hues an da kriss de eng Äntwert oder och net, dann jo ok éischter net oder jo mir giffen e vläit huelen, mee soll awer nach eng Kéier bei eis trainéiere kommen fir ze kucken, sou sou en en Try-out. Dat hänkt dovun of, mee meeschtens ass am Fong den Agent dee kontaktéiert déi Equippen an dann gëtt do Kontakt gekuckt an dann. Voilà, da kënns de spillen oder net. Ech hat lescht Joer sollen am Fong lo dës Saison net hätte sollen an an der Slowakei spillen, mee an a Frankräich an enger éischter Ligasekipp. An do war alles gutt, do war de Kontrakt schonn um Dësch, si hu mir schonn d'Appart gewisen, wéi eng Nummer s de kriss. An dann ech hu just op de Kontrakt gewaart, bis dee kënnt, dass ech ënnerschreiwe kann. Zwee Deeg näischt komm, rifft den Agent mär un, jo, den den Assistant Manager wäert der gläich uruffen. Sot ech, jo, wat ass lass, hutt Dir kee Plang? Ugeruff, jo moien, jo mir hunn dech awer net, mir hunn aner Spiller geholl, deet mer leed. Sot ech, ok. An do war déi éischt Kéier, wou ech de Wake-up Call krut, wou s de wierklech mierks, Basket ass e Business. Ech soen, dat kléngt krass, mee mir sinn am Fong Zirkus. Dat heescht, d'Leit bezuelen Entrée fir eis ze kucken, datt mir, also ech maachen mega gär, dat ass mäi Sport, dat ass meng Leidenschaft, alles, ech hu guer net ze meckeren, mee wann s de et wierklech global kucks, ass et am Fong just Entertainment fir Leit, fir hire Spaass. Si ginn dohinner mat der Famille, si kucken, ah mega cool, oh, mir maachen eise ganze Kierper futti, mir sacrifice, mir maachen esou vill Sacrificer, déi ee guer net gesäit am Fong. An, an voilà, dat ass eben dat. An dono war et eben, dass ee Moment op deen aneren ass ee komm mat Kontakter, op eemol, ah Ben Kovac, du hues e slowakesch Pass, wéilts bei eis kommen a Slowakesch spillen? Jo, guer kee Problem. Ënnerschriwwen, bumm, zwee Deeg drop hat ech den Kontrakt ënnerschriwwen an ech sinn dohinner gaangen. Dat heescht, et geet mega krass, du kanns vun engem Joer op deen aneren. A vun, ech weess net, vun der Lëtzebuerger zweeter Liga an Taiwan an der éischter spillen, dat ass wierklech egal. Also do, wann s du e gudden Agent hues, deen dech gutt verkeeft, da kënns du iwwerall hin. A wann deng Nummeren natierlech gutt sinn. A wou kënns du un deen Agent? Deen hat ech eben, dat ass e Lëtzebuerger, de Mich Engel, deen hat ech, deen huet mech scho e bësse méi laang verfollegt an et sinn och verschidden aner Spiller, déi scho bei him waren, wou mer gesot hunn, dass hien e gudden Agent wier an dann, voilà, war d'Entscheedung net schwéier fir bei him ze ënnerschreiwen. Well ech hunn och gäre beim beim Agent, dass et e bësse méi perséinlech ass, wéi wann s de bei enger grousser Agence bass, déi einfach wëll esou vill Sue maache wéi méiglech mat der an et ass jo egal wou s du spills, Haaptsaach si kréien eppes dovunner. Well en Agent kritt am Fong e Prozentsaz, wann heen dech ënnerschreift an engem Club, da kritt heen, ech weess net, ech soe lo 5 Prozent vun dengem Salaire vum Joer kritt heen. So Tom, ech war gëschter mat mengem Hond, dem Bello, beim Déierendokter, well hie war krank an ech si mega frou dat ech déi Assurance bei AXA gemaach hu fir d'Hënn a fir d'Kazen, well soss wär dat mega deier ginn. Déi gutt, dat ass interessant, well ech hu selwer eng Kaz, d'Micky, an déi muss och ultra oft bei de Veterinär. Wou kann ech mech do informéiere fir vun AXA déi Assurance do? Ma du kanns einfach op de Link ënnert dësem Video klicken, da kënns de direkt op hir Websäit. Ok, nice. A wéi oft bass de mat deem a Kontakt elo esou am Alldag? Ass dat. An der Off-Season am Fong vill. Ok. Dat heescht, hie freet eng Kéier am Ufank, wann ech ukommen, ass alles ok, krus de alles wat am Kontrakt steet, ënnenene. An dann am Fong an der Saison e bësse manner, da schreift e mer, ok, wéi war et, ech hu gesinn, du hues net vill gespillt, wat war de Grond, oder du hues gutt gespillt, Gratulatioun. An dann am meeschten am Fong ass et Enn vun der Saison dann, wou et am Fong säin, seng, wa meng Summertime ass, wou ech off hunn, Ass am Fong seng Zäit, wou hie muss schaffen. Dat heescht, do muss hie vill telefonéieren. Do si mer och vill a Kontakt. Da schreift mer, do ass een, do ass een interesséiert, hei vläit, do, déi wäerten uruffen a sou weider. Dat heescht, do schafft hien am meeschten. Ok. A wou kriss de méi Sue elo, wou s de elo bass oder an Holland? Elo. Ja? Ja. Ok, easy, gutt. Ja, also et war schonn d'Zil, et war schonn d'Zil, datt ech iergendwou mat deene gudden Nummeren iergendwou higinn, wou ech scho e bësse méi verdéngen. Also ech kucken net op d'Suen, mee engersäits muss de awer e bësse kucken, well dat ass awer däin, däi Beruff an du muss awer och Kënnen iergendwéi dovunner liewe spéider. A wéi vill Prozent mécht ongeféier dee Salaire aus a wéi vill dee vun der Arméi? Kanns de dat esou plus minus dividéieren? Global géif ech soen, bal d'Hallschent, Hallschent am Fong, jo. Ok, easy. Oh, ech weess net wéi vill s de bei der Arméi kriss, mee Kann een um Internet erausfannen, mengen ech. Kann awer net esou schlecht sinn. Also ech beschwéiere mech net. An du hues keng Dépensen, soos de? Wat kritt? An du hues keng Dépensen en plus? Net wierklech, nee. Ech maa just, jo, just mäin Breakfast bezuelen ech am Fong. An deng Shots? Deng Drëppen an der Slowakei? Ah nee, du drénks nëmme Béier. Ech drénken nëmme Waasser a Café. Luxlait. A Luxlait. Am Fong gutt. Du hues gudde Léier gemaach. Ja, komm, mer soe mol dës Kéier der Luxlait fréi Merci. Villmools Merci, dass der eis sponsert. Also mir hunn 3 verschiddener. Mir hunn dem Ben dee ginn, dee mer am léifsten hunn, nämlech den, wéi heescht den iwwerhaapt? Espresso. Den Espresso. Well am mannsten Zocker dran ass. Well en am mannste séiss ass, jo, am mannste Kalorien huet. Tiptop. Also ech hu mäi scho gedronk. Kanns mäin. Nee, ass gutt. Soll een net ze vill Koffein drénken. Du drénks bestëmmt ze vill. Jo, 4 Espresso am Dag. Dat geet awer nach. Also géif ech um Büro schaffen, da géif een dat mengen ech. Also an der Arméi, Fun Fact, hunn ech déi éischt zwou Wochen ni Espresso den Dag gedronk. 9? 9. Krass. Puh. Dräi, dräi an dräi. Muss och op d'Toilette goen dann. Jo, dat och, jo. Du has net vill Zäit awer. Et ass och heiansdo bal an d'Box gaangen. A géifs du dech hei zu Lëtzebuerg als Star consideréieren? Well ëmmerhin hues du e bloen Checkmark op Instagram an e Bazooka Bruce huet zum Beispill keen oder e Jeremy huet keen zum Beispill. Nee, ech mengen, et hänkt dovun of wou een ass. Ech si vun Esch, ech si vill zu Esch ënnerwee, vum Bas-, an am Basketsfeld, jo, do kennt ee mech vill, awer et ass elo net, datt ech iergendwéi wéi Gerson Rodrigues, wann ech op d'Strooss ginn, datt do all Mënsch mech unhält. Bon, esou een Auto hunn ech och nach net. Ja, du brauchs nach de richtegen Auto, ja. Ja, mee voilà, esou een Typ oder Leandro Barreiro oder déi grouss Nimm, wou ee wierklech all Lëtzebuerger kennt, egal ob s de Sport kucks oder net, dat net. Mee ech mengen, op verschiddene Plaze jo. Ech mengen, ech géif elo éischter soen, datt et an der Slowakei méi ass, datt mer awer do, iwwerall wou mer higinn, datt mer, well et eng ganz kleng Stad ass, awer mir sinn den Haaptsport am Fong an dem Duerf, Duerf huet 33.000 Awunner, do an der Slowakei ass et en Duerf, mee do gi mer wierklech, kee Foto vun eis gemaach, d'Leit am Geschäft, d'Leit déi schaffen, ech war lescht Kéier an iergendengem Geschäft mat engem Matspiller freet si, Jo, entschëllegt, entschëllegt, kéint ech eng Foto fir iech maachen, vun iech maachen? Sot ech, Jo, hu mir eng Foto gemaach. Sot si, Ah, dat ass fir mäi Meedchen. An dann hu mir si sou gekuckt, huet si mir, ass si mega rout ginn, da sot mer, Ah, wierklech fir äert Meedchen? Da si sou, Nee, am Fong ass et fir mech, merci awer. An dann, voilà, do éischter vläit, mee elo et ass net, datt ech iergendwéi, keng Anung, aus dem Bus klammen an datt do Leit, Paparazzie stinn a sou weider, dat, dat net, nee. Squats de do am Fong nëmme mat sou Basketspiller, oder? Jo, ech hu keng, kenne keng Leit do an ech sinn och. Et huet elo net, also mir si schonn déi ganz Zäit oft beieneen. Ech mengen, mir sinn, wann s de rechens, awer 6 Stonnen den Dag beieneen, dat ass scho bal wéi wann s de op der Aarbecht déi ganz Zäit wiers. Ech mengen, wann s du dann nach heem gees an nach mat aner Leit eppes mëss oder mat deenen nach ëmmer, ech mengen, heiansdo hues du och einfach Bock einfach eleng ze sinn, well du hues schonn, schéiss der schonn d'Käpp aneneen um Training, da geet net, da geet schonn duer, weess de, dann, also ech si gär esou owes eleng, also ech si gären eleng. Just ënner Basketspiller a mat de Groupies? Na, Groupies mol net, dat mol net, mee jo, esou en Huele mat mat deenen aus der Equipe, dat geet awer. Wann elo an elo Weekends oder nom no engem no engem Day off oder sou, mee soss maache mer am Fong net vill, net sou mega vill, einfach bëssen bëssen chillen, well mer jo Profie sinn an vill trainéieren. Dat heescht, fir ze resuméieren, géifs de soen, du bass méi Star wéi de Bazooka Bruce, gell? Nee, fir mech ass de Bazooka Bruce ee vun de gréisste Staren zu Lëtzebuerg. Shoutout un den Nëmme Léift, de Bruce. Hie weess, hie weess. Ja. Mee jo, déi Escher, déi Escher Jongen halen zesummen. Ah, Salle Sud, Salle Sud, Forty Squad. Ja, en huet e ganz gutt neit Lidd erausbruecht. Ja, gitt lauschteren. Ja, et leeft souguer um Radio. Ah, schonn? Ech weess net, mee et muss, Gläich. muss, dass, dass. Et huet jo Connections dat beim perfekt, rtl. ja, ja. Mir soe mol rtl an Eldo Bescheed. Tiptop. Ah, nee, wéi, wéi war jo elo do, Si, wat dat ja. hikritt hunn. Mega. Also dat Lidd ass wierklech perfekt dofir. Ja. Wat hues de tätowéiert? Alles. Alles? Also ech hu mäi mäi ganzen Aarm, hunn ech e Sleeve, hunn ech meng Broscht elo tätowéiert an dann meng Rëpper hei, meng Been. En Elefant? Ah dat, ech hunn am Fong gären, meng Tattooen am Fong all eng Meenung. Dat do ass elo, ech maache just elo eng kleng Erklärung vum Sleeve, dat ass elo d'Fam, dat ass elo d'slowakesch Famill. Hei ass d'Nummer vum, vum, also meng Mamm ass an enger Urn begruewen, also verbrannt an dat ass eng Nummer. 5, 7, 3 ass wou si begruewen ass an dann hunn ech eng Auer mat der Auerzäit wou ech gebuer sinn, 8 Auer 8, 13 war menger Mamm hir Basketsnummer an och elo meng, en Elefant well dat menger Mamm hir Liblingsdéier war an dann hunn ech hei, upp, ech hei en, jo ass net schlëmm, sinn ze breet, hunn ech hei en, well Gorilla am Fong meng Liblingsdéier sinn an hunn ech, am Fong ass dat mäi Papp an ech dee mech säit klengem beschützt, an hunn ech hei nach meng Initialien an dann hei hunn ech de roude Léiw an de slowakesche Fändel well dat sou meng zwou Racinen Nationalitéit gesinn. Se sinn iwwergäil. Merci. Plus sinn se iwwer gutt gestart. Jo, South Inc. Belval. Fou. Déi si richteg gutt. Iwwergäil. Mee jo, ech hunn e bëssen op de Been, e bëssen hei och nach e bëssen. Et hält net op, oder? A wat ass do 22 oder wat? Well ech am Ufank hunn ech, do war ech nach net esou voll, mee do hat ech Ëmmer een an dann woar ech esou, oh dat gesäit empty aus, da muss ech déi zwou Säite parallel man. Dat heescht 13 hat ech gemaach an dann 22, well ech 22 Februar gebuer sinn, dat heescht hunn ech déi gemaach, mee elo kann ech awer net déi zwee Äerm awer man. War Spannennetz. Dat fonnt ech cool. Dat ass, also déi meescht hu wierklech eng Bedeitung, dee war awer ee vun deene wéinege wou ech net esou. Hei si sou d'meaningful Saachen um Tour. Do jo, e bëssen, do ass e Frëndschaftstattoo nach mat engem Kolleg, also mat Kollege zu Barcelona, mengem Jonggesellenabschied. Deen anere muss ech och éierlech zouginn, hunn ech engem Kolleeg e bëssen ofgekuckt. Also hien huet déi Idee gehat an dann hunn ech mäi Rendez-vous geholl, well ech esou, wéi? Sot ech, ja. Yannick, Yannick, also wann s de gesäis, dann du has d'Idee als éischt. Voilà. Nee, cool awer. Merci, merci. Ja. An wann dat ok ass, nach eng Kéier kuerz op deng Mamm zeréckzekommen. Sou hues de, well du waars jo 12 Joer dann, dat heescht, hues de nach vill Erënnerungen wahrscheinlech, jo, oder? Jo, mee Fade e bëssen awer esou. Et ass awer, ech ginn, et sinn elo wat gläich 12 Joer hier, ah net grad, jo dach 11 an eppes. Ech hu vill Erënnerungen, mee awer och vill, datt ech esou war, ah jo, wann ech elo Fotoe erëm gesi sinn ech, ah jo dee Moment do an do. Mee et ass elo net, datt ech, ech denken och net elo, wou ech e bësse méi jonk war, war et och all Dag, datt ech dru geduet hunn oder Momenter, mee elo ass et awer e bësse sou, datt ech, et ass eebe sou. Also et kann een, ech ech si méi e positive Mënsch an ech probéieren ëmmer dat Negativ auszeblennen. Also heiansdo ass et och net gutt, datt ech dat probéieren ze verdrängen, mee et ass awer, ech probéieren awer déi positiv Saachen iwwer dat Negativ ze stellen. An dowéinst sinn ech och elo esou, datt ech net wëll iwwer déi traureg Saachen nodenken. Natierlech si schéi Momenter, heiansdo erënneren ech mech oder war do eng Aktioun oder eppes Witzeges, da weess ech, okay, dat war mat menger Mamm, mee et ass awer elo net, ech hu vill Erënnerungen, mee datt ech elo net awer esou sinn, datt ech da kéint elo hei stonnelaang dovun erzielen, datt, jo, dat net. Mee War sou déi schwéierst Zäit am Fong dann sou direkt dono mat 12, 13 oder ass esou vläicht an der Pubertéit herno eng Kéier méi komm? Jo, ech mengen am Ufank, jo, wéi gesot direkt an dat war och méi schwéier, well ech mäi Papp ebe vill traureg gesinn. Mäi Papp war och e bësse, also ass e staarke Mann, net wierklech bal ni kräische gesinn a wierklech guer net emotional. Hien ass och vläicht e bësse sou Macho, datt en net wëll weisen, datt en vläicht heiansdo kann emotional ginn, mä do fir hien kräischen ze gesinn, dat war wierklech net einfach, well et och Da war ëmmer esou, jo bon, hautzudaags soll een dat jo net méi soen, mee och zu de Jongen, Jonge kräisch net, du muss staark sinn et cetera. Dat war och esou vu mengem Papp, dat heescht ech hunn dat och probéiert esou e bësse bei him, esou, ah Papp gëtt alles gutt. An huet dono eng nei Frëndin kritt an déi war wierklech mega gutt fir mäi Papp an jo dat war do. An da wéi s de soos an der Pubertéit, dat war e bësse méi sauer dann. Kann een, wéi wéi an der Pubertéit ass, Meedecher an Pickelen an Hormoner a wat weess ech alles, wat Problemer s de hues an dann nervt dech däi Papp an dann mengs de an der Pubertéit alles besser ze wësse wéi wéi déi aner Leit an dann do konnt en a bësse sinn, dass waars a meng Mamm hätt elo kënnen mäi Papp e bësse calméieren oder esou, mee mir sinn eben do duerch. Mee et Ech kann ass, mer och jo. virstellen, dass esou zu där Zäit, also esou zu e bëssen dee Gedanke esou, putain firwat ech, esou firwat geschitt menger Famill dat, ne? Jo, also ech hu wierklech Wann ech elo Famill kucken, net wéi, also do war menger, meng Mamm ass, menger Mamm hir Eltere sinn, also menger Mamm hire Papp ass fréi gestuerwen, wou si fréi, also wou si jonk war, dann mäi, hir, hir Mamm am hire Schlag an dann hat si, ass si krank ginn, ass si gestuerwen. Elo dëst Joer ass mäi Bop gestuerwen, wou wierklech en, merci, mee dee war ee vu mengen, also dat war definitiv mäin Nummer eent Supporter vu klengem un. Hien huet wierklech, wann s du hinner gees an du frees de Bopa, 2006, eeleften Januar, Da geet hien do dohinner, hëlt e säi Buch raus, geet en, schléit en op, dat war wéi Joer, wat war do, wat war ech do, Pré-Poussin, geet do rop, mécht en op, kuckt en, ah do has de esou vill Punkten, esou vill, bon, Statistiken, alles ausgeschnidden, all Artikel, mega. Do sinn ech wierklech mengem Bop mega dankbar an et war elo e bësse schued, dass en de Championstitel net materlieft well hie war elo an der Slowakei, war elo engem anere, also hie war e bësse méi wäit fort wou ech war, mee et war awer, ech hat en zweemol nach gesinn dëst Joer an dat war, deen, deen, de Champion hunn ech am Fong e bëssen u mäi Bop gewidmet, mee jo, do froen ech, heiansdo seet en sech esou, jo. Wisou ech? Jo, dat ass eebe sou, mee et ass eebe, d'Liewen ass wéi et ass, net ëmmer einfach. Mee ech probéieren, wéi gesot, wéi ech virdrun scho sot, dat Positiivt iwwer dat dat Negatiivt ze stellen an probéieren esou positiv wéi méiglech ze sinn. Wéi méchs de dat einfach esou? Hues du iergend en Trick? Nee, mee ech soe mer, wisou soll een traureg sinn? Also ech verstinn d'Leit, déi Emotiounen hunn an déi se wëllen ausfalen, mee ech sinn da sou, okay, wisou soll ech mär elo meng Deeg oder meng meng Wochen oder mäi Liewen einfach méi schlecht maachen, well ech negativ sinn. Ech weess, dass net all Mënsch, vläit lauschteren Leit no an soen, wat schwätzt dee fir e Brach, dee gëtt jo guer net eens am Liewen. Esou vläit, jo, verstinn ech, mee dat ass meng Meenung. Ech si probéiere mega krass einfach positiv ze sinn an einfach mech mat Saachen ofzelenken. Basket zum Beispill hëlleft mär mega oder Sport am Allgemengen, wann ech och an de Fitness gaange sinn oder wann ech trainéieren, dat ass esou krass, och wann d'Leit da soen, déi Sport maachen an déi Non-Sportler soen ëmmer, jo, dat ass einfach just eng Excuse, mee wierklech, wann ech. Du hues jo och Sport, wann s du op den, wéi seet een dat, Tapami, Tatami oder wéi nennt een dat, gees, vergëss du alles, gell. Dee Moment ass einfach, de Kapp ass fräi an du, et ass mega. Dono sinn deng Problemer erëm do, natierlech, mee fir déi eng an hallef Stonn, zwou Stonnen ass dat wierklech top. Et gëtt och eng Studie, déi beleet, dass Sport maachen 1,5 mol méi hëllefräich ass géint Depressioun, also depressiv Züge, wéi Medikament, also déi Medikamenter zum Beispill. Also anscheinend. Ech gleewen dat. Et fillt ee sech jo mega gutt nom Sport. Ech mengen, et gëtt näischt Besseres wéi an enger esou engem esou engem Wieder wéi elo, waarm, mega Sport, du hues geschweesst, sech iergendwéi dono mat Kolleegen op eng Terrass sëtzen, eppes z'iessen an dann fillt ee sech einfach esou gutt einfach. Et hues ee kee schlecht Gewëssen, dass een näischt gemaach huet an dass een einfach, jo, ech hunn d'Gefill, du si glécklech dann, du bass ëmmer frou nom Training. An meeschtens bass de jo mat Leit. Weess dat mécht jo och esou iergendwéi, dat verbënnt dech jo och mat Leit. Jo, mee souguer wann s de esou, keng Ahnung, eleng Fitness mëss, esou fannen ech, hëlleft iwwerkrass fir esou, wann s de schlechten Dag hues an du iwwerwënns dat an du iwwerwënns dee Schweinehund an du gees awer an de Fitness, währenddeems schonn an dono bass de esou, ok, weess de, et ass zwar e schäiss Dag, mee op d'mannst hues de dat awer gemaach an du bass e bëssen ofgelenkt an bass e bësse méi aus deem schlechte Flow raus. Definitiv. Fannen ech. An ech mengen déi meescht déi Sport maachen, gi mer do Recht. Kucken ee sech am Spigel a si sou, ah geil. Ja, weess de, et geet awer, weess de, sou, sou, et geet awer virun. Ja. Wéin ass däi Liblingstraining vun all deene verschiddenen Dénger déi s du mëss? Ech schéisse gären, nee, ah, ech maa gär, ech maa véiermol d'Woch, also elo Off-Season maan ech véiermol d'Woch Kraaft, awer ech maan wierklech net gär Been. Obwuel mär dat mega krass brauchen am Basket, mee dat ass wéi all d'Leit soen, well ech dann ëmmer Muskelkater an dat ass esou eekleg. Dat ass net esou schlëmm, jo, dat ass net esou schlëmm an der Broscht oder an den Äerm an da sinn d'Äerm schwéier, ok, mee an de Been, du trëppels an alles, dat ass, alles deet wéi, du sëtz dech, deet alles wéi, dat hunn ech net gären. Mee Schéiss, Schéiss, Schéisstraining wahrscheinlech an dann och Traininger déi esou Dag virum Match, wann et wierklech intensiv gëtt, e bëssen wou s de spills, just wann s de e richtege Match méchs, esou dat fannen ech, déi hunn ech am léifsten. Mee ech hunn am Fong all Training gären. An, pardon, just nach fir dat fäerdeg ze soen, d'Alternativ, eben wann s de net de Sport mëss, ass, weess de, meeschtens net, dass de dann eppes aneschters Produktives mëss, mee dann läis de am Bett oder esou an squats um Handy a mëss Saachen, déi si kontraproduktiv. Do fills de dech herno nach méi schäiss. Dowéinst, dat ass am Fong déi zwou Saachen. Du muss just iergendwéi déi Disziplin hunn, et dann ze maachen. Well ech mengen, dat ass mega schwéier. Ech hunn déi Diskussioun effektiv heiansdo mat Leit, déi mer nostinn, déi mer genau dat soen, esou, jo mee. Et ass einfach ze soen, esou wann s de souwisou schonn an der Routine dra bass a sou, mee fir bis eran ze kommen ass mega schwéier. Ech mengen dat schwéierst ass de Wee fir an de Fitness, zum Beispill wa mer elo just d'Beispill Fitness huelen, de Wee bis an, wann s de bis do bass, da geet et, dann ass guer kee Problem, dann trainéiers de och, mee dat ass awer och fir mech, moi wann ech mol elo soen, ech gi moies an de Fitness, well ech hunn Training owes an da wëll ech e bëssen awer Recup zwëschen den Traininger hunn, da ginn ech awer mol moies an de Fitness, fir moies opzestoen a mäin Aarsch ze hiewen fir an den Training, dat ass dat sauer ass. Wéi wann ech am Fitness sinn, ass guer kee Problem, mee do verstinn ech d'Leit, also. Ja, mega. Ech och. Mega. Zumools fir déi Leit, déi de ganzen Dag, keng Ahnung, 10 Stonne schaffen Ja, an dann da, owes heem ja. kommen, dat ass wierklech nach méi sauer. Kuck, esou ass och zum Beispill bei mir esou, ech kommen no der Aarbecht heem an esou ech wëll 4 mol d'Woch Sport maachen an dann, keng Ahnung, soe mer méindes an dënschdes hat ech kee gemaach, da weess ech, okay, ech muss de Schluss oder de Rescht vun der Woch quasi all Dag Sport maachen. Dat heescht, ech kommen heem no der Aarbecht, sinn iwwerfreckt, hu guer kee Moyen, sinn iwwerfreckt, leie esou um Bett an vegetéieren einfach wéi esou eng Planz. An dann no esou enger hallwer Stonn sinn ech esou, ok egal, nee ech kann nach net, esou nach e bësse vegetéieren. An da sinn no enger Stonn iergendwann bass de esou, ok egal, elo muss de, well soss wéini hues de dann? An dann, dat ass déck, ech verstinn och, dass et déck schwéier ass. Dat ass esou schwéier dee Mindset hin, also 100 pro. Dat dat kënnt mat der Zäit och. Déi Mamba Mentality. Jo, mee et ass, ech mengen och vill Leit, déi eben net esou dee reegelméissege Sport maachen, mengen, dass just si de Schweinehund hätten an du zum Beispill kee Schweinehund hues, mee du hues e genau esou, just du muss en eben och iwwerwannen an du iwwerwënns en. Bah, bei mär ass ech hu kee Choix, well et ass eben esou, ech hunn och heiansdo wou ech guer kee Bock hunn, also et sinn och Leit déi soen, jo dann, dat ass och wat wat Leit si sinn, si soen zu mär, jo du schaffs, dat ass jo am Fong net schaffen. Mee dat ass dat, wat mech am Fong e bësse rose mécht, esou wéi vill Sacrificë mär musse maachen, all déi Saachen, déi d'Leit am Fong net gesinn, wéi mär mussen astiechen oder maachen, wéi dreckeg dee ganze Business ass vum Sport, dass mär musse esou vill trainéieren, ob mär Bock hunn oder net, ob mer verletzt sinn oder net, do doduerch muss, wéi vill Leit op Pëllen oder op Painkillers Matcher spillen, wéi vill Familljefester s de net derbäi bass, all déi Saachen, déi gesinn. Ech sinn 10 Méint am Joer net am Land, gell. Dat do ass elo am Fong meng Vakanz. Ech sinn dëst Joer zwar net an d'Vakanz gaang, ech probéieren ëmmer, ofzeschalten an iergendwéi fortzekommen bei d'Mier oder esou. Mee ech war dëst Joer 10 Méint an der Slowakei, ech hu 65 Matcher gespillt, ech kommen hei zeréck, ech hunn eng Woch näischt gemaach, dann hunn ech erëm direkt ugefaangen mam Kraafttraining an ech si elo am Fong de ganze Juli hunn ech, Juli a bis Mëtt August hunn ech d'Nationalekipp, wou mir all Dag trainéieren. An dat sinn all déi Saachen, wéi se soen, jo du schaffs jo net, dat ass jo, dat ass net déi gewinnecht, gewunnecht Aarbecht, wou ech wéi well awer im Büro sëtzen oder 8 Stonne schaffen, dat net, dat ass mer dann, mee dat ass, also ech hunn och Respekt zum Beispill mam Basket ass, dat ass sauer, mee et ginn nach aner Sportaarte wou et wierklech vill méi sauer ass, wou ech och esou vill Respekt dovun hunn, wou ech och mengen, datt Leit déi Sport als Beruff maachen net genuch Credits kréien. Genre? Also ech wëll net soen, datt, natierlech ass een da méi bekannt wéi elo, keng Ahnung, ob s du esou mega gudden Affekot bass, ass dir de Leit egal, mee well dat net eben op Social Media publizéiert gëtt, dat déi déi Credits kriss de, mee et ass awer esou an der Societéit, zum Beispill bei menge Leit, wann ech se sinn, déi kenne mech, mee awer kënnt awer de Witz dann, wou jo pff, do e bëssen dribbelen an e bësse schéissen, jo, dat ass awer egal, dat ass awer net dee gewëssene Respekt do ass oder e Vëlofuerer oder ech weess net, wann déi elo net, déi Bekannt, déi sinn do, déi kréien all déi Credits, wat weess ech, an déi aner ginn einfach vergiess. Ech mengen, dat et och, wat d'Leit vläicht vergiessen, dat et mental och iwwerustrengend ass, weess de, wann s du e Match hues an et ass wich, ech mengen, fir de Championstitel war dat 3, 3, gell? Zwee, also 2, 0 hannen an dann. 2 eent no 3 eent hannen an dann hu mer vun 3 eent op 4 3 gewonnen. Sou weess de dee leschte Match, dat ass jo och mental einfach iwwer krass. Dass vum Match selwer, dat geet am Fong jo nach, mee dass alles dat wann et schäiss ass, wann s de schlechten Dag hues, dat ass jo deenen jo schäisegal, du muss performen, du muss deng deng Matcher spillen, du muss op deng Traininger goen, hinnen ass dat jo egal ob do, keng Ahnung, bei mär bei mär war et sou, mäi Bop ass gestuerwen, ech sinn, ech hu gefrot, ok, kann ech op d'Beerdegung, jo dat ass guer kee Problem, géi, sinn ech op d'Beerdegung gaangen, d'Beerdegung war fäerdeg, sinn do, dat war. Mäi Bop ass wat weess ech dënschdes gestuerwen, dat war donneschdes oder freides war Beerdegung an da samsdes hat ech e Match do hunn ech gespillt an da mengs du do géif een iergendeppes dono nach soen. Dat ass giess gell dat Thema, do muss du erëm performen an dat ass eben déi dee Switch wat vill Leit net kënnen, wat vill Leit och ophale mam Sport, net well se verletzt sinn, mee einfach well et hinnen mental einfach net op de Kapp geet oder einfach dee Switch dono vum Profiliewen an en normaalt Liewen wat dann Jo, dat ass net einfach. Mee ech mengen, dat ass awer iwwerall, well och bei mir, also mäi Bop, mäi Bop ass och viru e puer Méint gestuerwen an virun zwee Méint oder engem Mount, keng Ahnung, egal. Mäi Bäileed och. Merci. An do war eben och esou, ech war een Dag op d'Begriefnis, et war donneschdes, an den Dag dono war ech nees um Büro an esou an kraazt och keen. Ech muss awer performen, ech muss awer meng Presentatiounen halen an bla bla bla. Jo, natierlech. Dat ass ëmmer esou am Erwuesseneliewen, mengen ech. Jo, jo, ginn ech Mee ech Recht. verstinn awer, wat s de mengs. Jo. Ech wollt nach froen, du soos nämlech den dreckege Business, sou wat mengs de konkret domat? Ass et wierklech sou wéi an de Filmer ëmmer duergestallt gëtt, dass et sou wierklech iwwer shady ass? Ma zum Beispill, Dir sëtzt elo hei an da soen se, da ass elo een, kennt Dir elo e Manager hei an da seet en, Oh, den Tom Saar, pff, ech krut schwéier Kommentare gelies an 3 Podcasts, ass hie mega null ass, komm mir geien eraus. Da kënnt einfach en neien, da sëtzt en hei an da sou, oh, deen heescht dann, keng Ahnung, Patrick, oh, Patrick, dee sackt och, geie mer eraus. Da kënnt einfach. Kanns, gi sou gi Millioune Basketspiller, du kanns einfach gewiesselt ginn an deen ass egal wéi deng Familljesituatioun ass, alles. Dat ass dat wat ech sot, dat ass einfach, du gëss einfach, du bass eng Marchandise, du gëss einfach verkaf. Si wëllen domadder successful sinn a si ginn der eben seng Sue wann s du performs, da bass de gutt. Wann s du gutt spills, hei Kinnek, Teppech dunner gerullt, mär sinn déi Bescht. Op Facebook kréie mer alleguer geschriwwen, dat ass an all Sport, net ëmmer am Basket, do hues de ëmmer an de Facebook-Kommentare sinn ëmmer D'Experte vun all Sportaart, dat dat gesäit een ëmmer gären, iwwerall. An dann, wann s de verléiers, bass de mega Idiot, geit dir raus, wat huet deen do verluer. Da, mee dat ass iwwerall esou, dat ass net nëmme bei eis, mee dat ass, well dat een dreckege Business ass, einfach just, du bass nëmme gutt, wann d'Leit eppes dovunner hunn oder wéi si et an hirer Perspektiv gutt sinn, dann bass de gutt. Mee dat ass, wéi gesot, en dreckege Business, dat et einfach, ech soen einfach am Sport am Allgemengen, mee ech schwätze elo vu menger, vu menger Point de vue, wéi ech dat gesinn. Mee do mengen ech ass zum Beispill Social Media, wann s de der sou selwer deng Brand opbaus, iwwerhëllefräich, dass de net méi just nach vun enger Income Stream oder vun enger Saach, vun enger Entscheedung am Fong ofhängeg bass, mee du hues ëmmer nach sou eppes niewebäi. Ech weess net, ob s de an Däitschland Fussball Jindaoui Ass dat deen, deen de Podcast mécht? Nee, hie mécht sou YouTube. Egal, weess de, an hie spillt bei Hertha. Ah jo, deen, wat ass dat, esou en Türk oder iergend eppes? Jo, jo, jo. Ma voilà, an also hien als Beispill elo geholl, well hien eben déck vill Insta, déck vill YouTube a sou Zeene mécht a parallel awer och eben dann Fussballskarriär. A bei him ass zum Beispill, hien huet elo en Nike-Deal, awer éischter duerch déi zwou Saachen oder duerch souguer éischter duerch Instagram a sou wéi duerch Fussball. Dat hëlleft iwwerkrass hautzudags. Definitiv, jo, jo, nee, dat gleewen ech. Also wann do een ass dee mech wëllt sponsoren. Mir schwätze mat der Luxlait. Jo, gären. Oder Spuerkeess. Ech drénke gär Mëllech. Oh, Spuerkeess nach besser. Oder AXA, merci. Spuerkeess sponsert är Nationalekipp jo schonn. Kënne se dech och nach perséinlech sponsoren? Kënne mech gären sponsoren. Wee wär däin Dramsponsor wann s de ee kéints erauswielen hei aus dem Land? Hei aus dem Land? Losch. Gëlle Fro. Losch oder Aasbor? Aasbor. Mee ech menge si bezuelen net esou gutt. Mee Aasbor, hues de dat nach net? Dach, mee dat ass awer elo net iergendwéi esou perséinlech wéi beim Fussball. Esou, ech hunn zum Beispill Leit, déi ech kennen, Kolleege vu mär, deen een ass vun Adidas gesponsert, da kritt hien eng Kéier vum am Joer kritt hien 10 Puer Schung, 6 Jacketten, alles vun Adidas. Dat eenzegt wat e muss maachen, e muss déi Saachen unhunn a fäerdeg. An hie kritt nach Bongen an huet deen fir op alles ëmmer 10 Prozent an dann kann een Kolleg dee hei geet akafen gëff dee Bong an kriss de 10 Prozent dat sinn déi Saachen. Ech mengen Adidas Nike sinn se déi Wat ech wat ech gesinn elo am Karate, déi nei Generatioun ze poste sou vill Reels an TikToks an déi hu lo déi nei hu lo sou 100.000 Follower, sou déi jonk an si kréien doduerch vill méi Deals. Sponsor jo dat ass mega schlau. An dat kéints du awer och maachen am Fong, och méi posten einfach. Jo mee ech sinn do e bësse picky mat menge Posts sou. Ja, mee ech verstinn, mee da sinn ech och heiansdo esou, ja, poste fir ze posten a fäerdeg. Fir mech ass esou Social Media esou e bësse sou seng eege Welt, ass esou e bësse fake, also Ja, dat ass net, dat ass net richteg. Mee dat ass, du muss eben decidéieren, ob s du et wëlls matspillen oder net. Ja, natierlech, mee wëlls de en Deel vun der, vun der, wëlls de eng Spillsaach sinn nach? Also ech weess net, hiert Spill spillen. Ech géif äntwerte jo, einfach fir nach esou Fir, ja, en zweet Standbeen oder en zweet Income Stream Mee ze dann ass et wéi, keng Ahnung, da sinn, gesinn ech mega vill, ech soe ginn elo e Beispill, gesinn ech mega vill Leit, déi TikToks man Basket spillen an dann ass dat mega successful. Wann ech hei giff TikToks posten, also ech ech kucken TikTok mega gär, dat ass vill ze gutt, well ech sinn déi ganz Zäit drop, du bass zwou Minutten drop an du bass eng Stonn an du weess net wéi et gaangen ass. Wann ech elo giff TikTok posten mat mengen Kollegen, déi giffe mech auslaachen, der Däiwel. Da giff ech soen, oh Basket Tipps, gi si sou, ah du kanns och kee Basket spillen, wat Mee méchs du du? muss et da funny man, du muss, du kanns de Bruce froen, de Bruce huet verstan. Ja, kann ech dat man vun der Arméi? Ass dann d'Arméi esou, ah, dat weess ech net. Bass seriö, weess du muss awer däi Sport gutt promoten. Ja, déi op déi hunn ech keen Zougang. Mee dat si sou Klengegkeeten, déi ech soen, wou ech net, also jo, et kéint een driwwer nodenken. Vläicht maache mer en TikTok-Account an dann, voilà. Jo, firwat net? Gutt, hu mer da mol nach e puer Tipps gi fir de Carrière. Voilà, ech hunn ëmmer en oppent Ouer. Dann maache mer da nach e puer Deals an dann ass gutt. Gären. Komm, Wee spillt da elo hei zu Lëtzebuerg? Mat der Lëtzebuerger Nationalekipp hu mer elo zwee Frëndschaftsmatcher. Ech weess och net wéini dat erauskënnt, mee dann. Nächste Samsd, nee an zwou Wochen Samsd. Samsd Deeg. Den 12 an 13 spille mer Frëndschaftsmatch hei géint Bulgarien an dann spille mer den 27 Juli géint Irland an der Coque um 7 Auer mengen ech an dann den zweeten August och an der Coque géint. Kroatien och um 7 Auer. A wat sinn dat alles, Frëndschaftsmatcher? Nee, dat si Prequalifikatiounsmatcher fir d'Qualifikatioun. Wat ass deng Prediction fir Bulgarien? Ah, Bulgarien ass eng gutt Ekipp, mee dat ass e Frëndschaftsmatch. Do ass mengen ech och e bëssen egal, ob s du op 30 verléiers oder 20 gewënns. Ech mengen, si preparéieren sech, mir preparéieren, Haaptsaach verletzt sech keen. An dass bëssen, do gëtt och méi rotéiert an einfach e bësse gekuckt, wee mat weem besser harmonéiert um Terrain. An dann déi aner Matcher, jo, da musse mer kucken. Kroatien, mengen ech, hu mer ze packen. Ech mengen, mir si lo e bëssen op engem Punkt ukomm, dass mer net méi dee si wéi, bësse wéi um Lëtzebuerger Fussball. Soss war et ëmmer esou, oh, gläich wär cool, cool. Mee lo ass awer schonn, dass se high, high ambitions hunn, dass se wëlle gewannen. An ech mengen, dat hu mir och elo. D'Jongen hu jo eng Goldmedail gewonn zu Malta. D'Spiller vun de Klengen war ech lo net derbäi, mee voilà. Dat heescht, d'Lat ass héich gesat ginn. Ech hun och gesin dat eent Meedchen do ass iwwerfu ne? Grausam gutt, dat ass krank. Fir déi Leit déi net wëssen wat et do ass, ech hu 6 Äerme gespillt oder 5, ech weess net, fir wat hatt wat hatt do fäerdeg bruet huet, dat ass enorm an kritt net genuch Credits, vergiess et, dat ass esou Esetute, hatt ass 2005 gebuer an hatt huet deen Tournoi esou raséiert, alles ausernee geholl, hatt huet mat den Meedcher gemaach, hatt spillt säit 3 Joer mat de mat de Fraen hei mat an hatt ass schonn grouss, kräfteg, staark, hatt Versteet d'Spill, mee wat hat huet mat deene Meedcher déi matgespillt hat, huet mat hinne gemaach wat et wollt. Et huet ausgesi wéi wann s du mat dengem klenge Brudder am Gaart géif spillen. Wierklech, war grausam, war wierklech crazy. Also ech hu mega Respekt, hatt huet wierklech, si hunn e Rekord gebrach, si sinn nach ni eng Lëtzebuerger Ekipp ass esou wäit komm. An dann op den Äerm an der Jugend hues de A, B an C Divisioun a si waren an der B a si sinn opgestigen an d'A Divisioun. Dat ass déi éischt Kéier an der Geschicht wou dat iergend eng Lëtzebuerger Ekipp hikrutt huet an wierklech mega, mega. Ech hat ee sou e Post gesi wou ebe stung sou greatest performance ever in Dénge well se hat esou vill Rebounds a sou vill Hat Punkte. 40 Punkten, 33 Rebonds, iergendwéi sou enorm. En plus kenn ech säi Brudder, ech hunn hie gesinn, a hie war och sou, oh ech verstinn do net. Hien a hie spillt och Handball, si sinn all mega talentéiert, déi ganz Famill. Ech weess net wat wat si mat Proteinbare gefiddert gi sinn als Kanner, ech weess net. Si sinn all riseg, all mega gutt an hirer Sportaart, ech weess net, dat ass enorm. Géifs du een géint eent gewanne géint hatt? Jo. Jo. Bah, dat ass och ëmmer e bëssen onfair am Fong. Nee, dat ass awer, ech mengen net all Typ géif géint dat gewannen. Jo, also bestëmmt net. Also Basketspiller, gell? Jo, mee bestëmmt net. Ja, also hatt ass richteg gutt. Also géint Äech easy. Ja, ja, kloer. Och géint eis zwee. Jo, Mir zwee an géint zu hatt, ufänks ja. erëm Kicken ze verdeelen, wéi den Tom sot, dann, Ja. da gëtt schwéier. Ëmmer wann ech géint de Philippe spillen, da kréien ech esou Karate-Kicks an d'Maul. Dat ass meng eenzeg Chance, wou ech ka gewannen. Komm mer kommen zur Fro vum leschte Gaascht. Vas-y. Tom, du weess déi anscheinend, ech hu se vergiess. Also, de Luc Frieden wëll gär wëssen, Bass du der Meenung, datt een zu Lëtzebuerg muss proaktiv eppes dozou bäidroen, datt d'Land sech weiderentwéckelt, amplaz sech just drop auszerouen, datt et eis am Moment esou gutt geet an an der Vergaangenheet gutt gaangen ass? Sophistiquéiert Fro. Ja, ja. Also hien huet gemengt, déi kann all Mënsch beäntwerten, och e klengen 8 Joer ale Jong. Ok, elo nach eng Kéier. Dat heescht wat an eiser. Dass een einfach muss proaktiv d'Zukunft matgestalte vum Land, amplaz sech just drop ze verloossen, dass et eis esou gutt geet. Definitiv. Also ech mengen, wann s de wëlls, dass et der gutt geet, muss du och eppes dofir bäidroen. Ech mengen, wann s de wëlls, dass et an der Natur besser geet, dass et, dass mer méi ekologesch, biologesch liewen, da solls de och selwer ufänken an net ufänken, da fänks du emol e bësse mat Poubelles trennen, wat ech och perséinlech kéint besser maachen zum Beispill, oder dann eben deng Saachen net, och wann et ass esou knätsch einfach op de Buedem geheien, mee kanns de och an eng Poubelle geheien a sou weider. Dat fänkt, dat ass ee vun deene Beispiller, mee do muss ee sech och e bëssen asetzen an deeër Hinsicht, wou et ebe gemengt ass, fir datt et ebe besser geet an datt et, wéi s de sees, et soll een net einfach do sëtzen a waarden, et geschitt vum selwen a just kritiséieren. Et soll een einfach emol dat, déi Saachen eng Kéier selwer an d'Hand huelen an dann probéiere besser ze maachen. Wann s de kéints eppes änneren hei zu Lëtzebuerg, wat géifs de änneren? Eppes änneren? Ech géif Einfach elo esou, zack. Also politesch halen ech mech komplett eraus. Mee wann ech elo soen, zum Beispill wann ech, well ech jo Sportler sinn, iergendwéi Sport méi an d'Societéit nach eng Kéier integréieren, dass et méi normal gëtt, dass et och zum Beispill e bësse vläit méi einfach ass fir ee Sportler op emol eng Aarbecht ze fannen, dass déi vläit e bësse méi an d'Äerm gegraff ginn. Ech wëll net soen, dass déi sollen extra sinn, dat solle mat aneren Keine Ahnung, wann s de, du kanns jo och Quereinsteiger sinn, dass de an där Hinsicht och e Sportler zum Beispill och kann, een deen elo dat wënscht, ech mengen dat ass nach net, mee dat wollt se och maachen, dass wéi Elitesportler kann vun engem normale Beruff, wann s du elo mega krass gutt bemol am Darts gëss, well s de ëmmer esou oft an der Bar hänks, da bemol kanns och, da gees net méi schaffen, da kriss de och esou déi Sue, déi Stonne bezuelt, och wann s de net do bass, wann s de dann eben op en Turnéier gees, dat zum Beispill. Ech mengen do, do den Sportsminister mengen ech ass do e bëssen eppes. Aushändelen, si mer net sécher ob dat schonn ass oder war. Dat ass awer méi easy meng ech mat Sport wéi esou mat Musek oder Konscht oder esou. Gëtt méi gefërdert meng ech, ne? Jo, well ech awer och mengen, datt do d'Leit méi, also Dat ass och méi grousse Business. Jo, méi interesséiert sinn, also et hänkt dovun of. Zemools hei an dëser Regioun. Jo. Ok, an dann hues du och eng Fro un eisen nächste Gaascht. Den nächste Gaascht, jo, ech giff gär wëssen, well dat eppes wat ech net gär mech domadder beschäftegen, mee ech lauschten awer gären d'Meenunge vun aner Leit, wat si mengen, wat een, wat, mä mir hu vum Doud geschwat, wat nom Doud passéiert, wat geschitt nom Doud? Jo, gutt, gutt Fro. Dat ass da fir de Gaascht no eiser Summerpaus. Summerpaus, jo, dat hei ass elo déi lescht Episod an da maache mer zirka zwéi Méint Paus an dann, voilà, komme mer zréck. Wëlls de eng gëlle Fro stellen? Jo, hues de eng Fro oder wëlls de déi selwecht och un d'Publikum stellen? Kéint och Nee, interessant ech stellen, Hues eng aner? ech stellen eng aner. Ech, also wann der mer dono sot, wee gewonn huet, dann soen ech iech, ob dat e Kolleeg vu mir ass oder net, well dann ass et onfair. Mee wéini meng éischt, mat wéi vill Joer ech déi éischt Kéier bei der Hären-Nationalekipp mat derbäi war, also mat gereest sinn a mat um Bou stung a mat um Terrain war bei der Hären-Nationalekipp déi éischt Kéier, wéi al ech do war. An ech weess elo net méi wat d'Äntwert war. Kann een eppes gewannen oder net? Jo, ech freestylen do eppes. Wann ech en Trikot kréien, dann ass et en ënnerschriwwen Trikot, wann net, dann ass et en ënnerschriwwen T-Shirt vun der Lëtzebuerger Nationalekipp. Vas-y, villmools Merci. Merci och. Ma kanns jo matmaachen. Ech man och mat. Gëtt et nach iergendeppes ze klären? Nee, ech wollt awer nach eng Kéier Merci soen, Gruppetto, an och un iech, datt ech hei dierft sinn. Dat ass wierklech cool. Merci dir. Villmools Merci, datt s du der Zäit geholl hues, Ganz heihinner ze gären, kommen. ganz gären. War ganz interessant. Villmools Merci fir d'Nolauschteren. Villmools Merci un all eis Sponsoren an virun allem un de Gruppetto, dass mer däerfen ophuelen. Bis no der Summervakanz. Schéi Vakanz jidderengem. Merci fir d'Nolauschteren. Schéi Vakanz. Merci och. Ciao ciao. Ciao.